Deithor Deithor Honghari Youth Committee amei pu Sarkuru Terang pen bangso amei chepahemphupon lapen lapu DDHYC bidisar Amaran Terang pen alohi pachinipon lapen pini alohi kachetongdun lake Nilip Hemphu Mukrang adorbar bidisar Horen Phangcho, Langtuk Terang, Rong Asar Pondit Terang, Hanboka Rong Asar Mohen Sing Teron, Duarbagori Hemphu Mukrang adorbar President Dilip Hanse, Duarbagori Hemphu Mukrang adorbar Kongchunbang Dhoni Teron, lapen kethedung pen Duarbagori Pira Singja klembangpi, lapen ke heloving heloving pen chetongdun. Lapen ke lapu mei chengche aphrang aphrang Langtuk Terang, Rong Asar Pondit Terang pen chengponsi bongchin arnam sitame hirjume hangpon. Lapen lapu DDHYC bidisar Amaran Terang, DDHYC kopi apotsi amahang patikpon nangkok ma, lake kurusar atum kai ason terbang pensi arpipon nangnelo. Lapen ke aphrang ason hor kangri kangkrang pen donangnelo pusi Amaran Terang pen ningjepon. Lapen puthot Duarbagori Hemphu Mukrang adorbar Kongchunbang Dhoni Teron pen Hemphu aphoron thanpon lapen Nilip Hemphu Mukrang adorbar bidisar Horen Phangcho pen arnam alam jumesen jumesen thanpon. Lapen pini 300 sose armu chetong puta birta ripdunlong. Lapen ke nelitum ke DDHYC ahemphang atum ke political along chepa-okdunde puta Amaran Terang pen ningjepon. Lapen pini amei ke mesen pensi pachunlonglo puta meiphu pen ningjepon. Kohora pen Rishan Ingti, BTN News. Nilip Press Club pen Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimodun. Pirthe sining ahemphu ke arnam henlo. Pirthe imek pen ketheklong arnam ke ipei ipo henlo. Lapen Karbi Anglong apo ke Ru Semson Sing Ingti henlo. Kedamtang 2021 aningkan pen Nilip Press Club amahang pathek pen chuning lapen pining pen phongni an pherangke atum chingrumpet pen Karbi Anglong District Council ekevanpivek abangphu Karlitang Semson Sing Ingti aphan chikimo asai dengponlong pamelo. Pini labangso kachikimo amei along Nilip Press Club ameiphu Semson Ingti ahin pensi Ru Semson Sing Ingti aphan chikimo amilur kikaipon japonlo. Adunthu anuttin pen milur kaipon ringtisi Nilip Press Club bidisar Ilison Timung ahin pen Ru Semson Sing Ingti aphan chikimovek nangji, Karbi Anglong arat atum ante khei dhorom alam ave. Ru Semson Sing Ingti jongsi lapuson Karbi Anglong aphan chepaduk tekang ke pu asonte pini arni Karbi Anglong District pu adim aklong lapen amen kedoji ke heloving alamlo. Lasi Ru Semson Sing Ingti aphan ke pirthe hache arni lapen arong kachevoi arni ke akarjong ning arongji aphan abangphutin ta chikimovek nangji pusi mei along ningje. News report, BTN News. Lasi ilitum ke, pini ke ilitum ke isi pen langdam te ning keduk arni lo. Lapen isi pen langdam te ilitum ke ning arong arni lo. Pi apotlo ma pute alangli ilitum aphan, alangli pran tiak pensi pini ilitum, nangli neli sitame, ilitum Karbi Anglong, Karbi pu chipu idong long ke alangli pen ajoksi pini ilitum chipudam longlo. Lasi pini nanglitum pen dak chingrum akenangsot alamthe ke lahenlo, pini alangliphan kachikimo dam alamthe pen ajoksi pini nanglitum kadokave aphan sitame nangpangronglo. Lasi ilitum kadokave ta chinilo, Karbi Anglong Mikir Hills ekevanpi ke alangli nangkeklem cheng ke lapu-an ke helo kali, pini ilitum ke ekopai. Alangli ta Golaghat pensi nangpangcheng. Alangli ta Golaghat along SI klembomsi alangli pini chetheklonglo, neli Karbi, neli Karbi ajat ke jutang ingthimlim, ajati ingthimlim pu alangli chetheklongsi virkok pu jutkok pu alangli chemathasi. Alangli sorkar asakori che-obupsi pini Karbi Anglong aphan, ilitum aphan, Mikir Hills aphan alangli chedampi ehangpisi arong arong, anglong anglong alangli hiri nangpachetakpisi pini ilitum aphan lapu-an alangli nangkeklempi apot, lapen hiri pulo ining ke arong padi aphan kedamlo, alangli lapen keklempi ajoksi pini ke kachikimo along sitame ining ke arong ta kedo damkok adim aphan kedamlo. Lasi neli peder depin ko, labangso kachikimo angdeng along neli Press Club a-president do, alangli pensi labangso Semson Sing Ingti aphan kithi arni kachikimo labangso angdeng alangli pensi pangchengponji aphansi, neli alangliphansi labangso apor puthot senai thu. Ru Semson Sing Ingti kithi arni kachikimo dam nelitum Nilip Press Club hoi pen isi abangke pini nelitum kopai keme alangli, Karbi Anglong Autonomous Council pu pini ilitum chipudunlong, alangli kedamtang ilitum aphan Mikir Hills ke kevanpi pen ajoksi pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu chipulonglo. Lasi nelitum Nilip Press Club hoi pen ke alangliphan, alangli keklem kedam ason ke nelitum klem thekthe. Puvoiphit sitame nelitum ning aklong pen alangliphan kachikimo pen alangli karjong, sining hem rengme alangli kedodun longji aphansi pini nelitum alangliphan kasavet apor sitame nelitum mena asai hem along, Nilip Press Club asai hem along, Nilip Press Club keja atum pen nelitum alangliphan pini ingdeng 74 alangliphan kachikimo angdeng nelitum enponlo. Lasi pini nelitum Nilip Press Club hoi pen labangso angdeng ke-endam ke alangliphan kachikimo pudet kali, alangliphan, alangli kengkam, alangli kengbot atengsi ilitum ke pini Karbi Anglong arat an ke lasonsi ilitum klemdam nangji. Pi apot ma pute alangli keklempi pen pini ilitum sitame nangli neli sitame Karbi pu chipudun long ke alangli jok ajoinelo. Lasi ilitum la-an suse jongsi ilitum alangli kengbot ateng, alangli keklem kedam ateng jongsi ilitum charlidunlo pute ilitum la-an suse si Karbi Anglong chingthur dam. Lasi pini neli kipudam kangtung ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong, Karbi lapen Ona Karbi kedo-an sitame Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti alangli kithi arni kachikimodam ke ilitum organization atum chot kalidet nangji, political organization chot kalidet nangji, lapen social organization chot kalidet nangji, student organization chot kalidet nangji, ilitum ahem ahem si pini Ru Semson Sing Ingti aphan ke ilitum alangliphan ke chikimodam nangji. Lapen ansose si alangli karjong, kejok van, kejoi van kelongji aphan alangliphan ilitum arnam ardom pipon nangji. Lapen lason thakthak si ilitum non kedobom lang sitame la-ansose Karbi Anglong pachingthurji aphan abangke ilitum sitame alangli men pen ilitum sitame kengkam chejor nangji. Lahai thekthe ni neli pini Ru Semson Sing Ingti kithi mate ingdeng 74 kithi kachikimo arni amen pen neli lapu-ansi ningjedam pensi neli lamthe ingtonkon, kardom. Karbi Anglong apo mate Semson Sing Ingti ke kadokave ta chinilo, lasi Semson Sing Ingti aphan ke ilitum Karbi akhei atum ke chikimovek nangji, lasi nelitum pini pen chuning pen nelitum pangchenglo, lapen penang an nelitum phongni an kechoklo pini. Lasi kadokave akhei atum tame Karbi akhei, itum dhorom lapen political amen pen kalipin pen itum Semson Sing Ingti aphan abang chikimovek nangji, athe itum aphan District Council nangvanpivek abang aphanlo. La chiteng det pulote itum akhei atum ta adai dokokji. La-an han.